I'm back and I'm about to go over the Spanish Picture Dictionary. I know it's a book for kids, but hey, whatever helps, right? So it starts off by going over the alphabet and the numbers, I believe, from 1 to 20. And then it has different themes in it. So let's get started. This thing is so irritating, y'all, but that's neither here nor there. So this might be a little bit of a long live. I don't know. We're gonna see how far we can get through this thing. Because if you can get through this whole thing, it's over 350 words. Over 350 words. So let's see how far we can go. We're gonna start with the alphabet. A, B, C, D, E, F, H, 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 I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, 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 Z. I need to go over my alphabets again. But we're going to continue. Okay, next is the numbers 1 through 20. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Now it goes over the body. The body, el cuerpo. El cuerpo. Now, this one, y'all know I love learning with songs, so cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies, cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies. That's how I learned the body parts in Spanish, is learning the head, shoulder, knees, and toes. So, la cabeza, head. Los ojos, ojos. Los ojos, the eyes. La nariz, la nariz. This book is good, y'all. If y'all don't have it, you might want to go check my... I don't know if it's in my Amazon storefront, but let's continue. La nariz, la nariz. La boca, la boca. Los hombros, shoulders. Los hombros. El brazo, arm. The arm. El brazo. La mano, la mano. La pierna, leg, la pierna, pierna. The foot, el pie. That's another thing when I first started learning Spanish, pie, pierna. I used to always point at my feet and say pie, and then go to my leg and say pierna. Pie, pierna. It was just an easy way for me to remember. Pie, pierna. So, leg, la pierna, foot, el pie. If you're just learning, just start off by saying your foot and your leg together, and that way you will start to remember it a little bit better. Just point at your feet and say pie. Point at your leg and say pierna. Pie, pierna. Pie, pierna. So that was the body. El cuerpo. Up next, the clothes. The clothes. Let's go over the clothes. The skirt, la falda. La falda. Sometimes I like to do little hand gestures with it. It kind of helps connect the two. La falda.
La falda. So like a skirt. La falda. La falda. El vestido. Dress. El vestido. El vestido. El pantalón. El pantalón. Pants. El pantalón. El abrigo. Coat. El abrigo. Coat. Shirt. La camisa. La camisa. Shirt. La camisa. El pijama. The pajamas. El pijama. The pajamas. Los zapitos or zapatos. Las Los zapatos. Los zapatos. Let me show it to you so you see. Los zapatos. Los zapatos. So we had a little hiccup on the alphabet in los zapatos, which I'm shocked I got a hiccup on that one because we say that one a lot around my house. Los zapatos. Los calcetines. Los calcetines. Socks. Los calcetines. El sombrero. Hat. El sombrero. Hat. And those were the clothes. Los ropas. Los ropas. Next is the family. The family. La familia. La madre. La madre. The mother. La madre. El padre. El padre. The father. La hermana. La hermana. The sister. La hermana. La hermana. The sister. El hermano. The brother. El hermano. The brother. La abuela. Grandmother. La abuela. Abuela. Grandmother. El abuelo. Grandfather. El abuelo. The grandfather. La tía. Why would I say el and el is masculine? Anyway. La tía. La tía. La tía. Aunt. La tía for your auntie. So start calling your auntie La tía. Just call her tia. When you say hey to her, say hey tia. Hey tia. When you see your uncle, say hey tío. Mi tío. So tío is uncle and tía is aunt. Cousins. Los primos. Los primos. Your cousins. Los primos. The cousins. Los primos. If it was one, it'd be primo, but on here they have two. So los primos. Next, the house. The house. La casa. La cocina. La cocina. The kitchen. El salón. The living room. El dormitorio. The bedroom. El cuarto de baño. El cuarto de baño. The bathroom. We never say this word. Retrete. El retrete. Retrete. The toilet. We'll never say that word. Las escaleras. The stairs. Las escaleras. Las escaleras. The floor. El piso. El piso. And you can also think of your feet as pie, right? Pie, pierna. The floor is close to your feet close to the floor. So put two and two together. Piso, pie, pierna. Piso is the floor. Piso, pie, pierna. I don't know. I like doing word associations. I don't know why, but piso. El piso is the floor. Where are we? El techo is the ceiling. El techo. El techo. La
Like maybe if you think to yourself, like I'm trying to touch the ceiling, el techo, techo, el techo, el techo, the ceiling. I like to say it a few times and actually like try to picture it. El techo, the ceiling, el techo. El jardín, the garden. Y'all know I love being in my garden. El jardín, el jardín, the garden. So that was the house. We're still in the house. El sofá, el sofá, el sofá for the sofa. El sofá. El sillón for the armchair. El sillón, sillón. And if you're familiar with la silla being the chair, this one is basically just a little armchair that's in the living room. So it's el sillón, el sillón. El cojín is the cushions, like the cushions that's on the sofa, like the decorative cushions. Um, las cor las cortinas, las cortinas is the curtains. Las cortinas. El cuadro, el cuadro, the pictures that you may see up in the living area, or la sala, in la sala. That would be el cuadro. Let me make sure I'm saying it right. Okay, in here, el salón, el salón. El cuadro. Stool, we never say this word around here. El taburete, taburete. So I'm just gonna picture a stool and try to say it a few times to myself. El taburete. El taburete. El taburete. El taburete. Telephone, telefono. Telefono. Computer, la computadora. La computadora. Television, el televisión. Or el televisor. They have el televisor, but around here we say televisión or we just say TV. Televisión. The kitchen. So now we're gonna go through the kitchen. I feel like these are pretty important words to learn if you're like me, like uh, if you're always in the kitchen, always in preparing stuff. I feel like this is really good, and these are really good if you're planning on working in a restaurant setting. It's good to know these as well. Mm, fregadero. El fregadero. That's the sink. Fregadero. So it's the sink that's in the kitchen is different from like the sink you wash your hands in, like in the bathroom. El fregadero is the kitchen sink. El refrigerador. Refri, refrigerador. Refrigerador. I always have a problem saying that one. La cocina. La cocina. That one is the stove. La cocina. I want to try to say refrigerator again, y'all, because I always get tongue tied on refrigerador. Refrigerador. I always get tongue tied with that one. Refrigerador. El refrigerador. El refrigerador. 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 Refrigerator. That one is a hard one for me. I don't know why. Knife. El cuchillo. El cuchillo. El cuchillo. Cut. That's the word association I come up with. El cuchillo.
cut. Cuchillo, cut, like cutting cheese. Cuchillo, el cuchillo. Spoon, la cuchara. You eat chow, el cuchara. La cuchara. Sorry, I be forgetting. La cuchara, la cuchara. Fork, el tenedor, el tenedor. I can't think of any word associations with that one, but el tenedor. Plate, el plato, el plato. Glass, el vaso. Some people you can kind of hear a V, but some people when they're talking fast, it kind of sound like el vaso. It's kind of sound like a light B. El vaso, el vaso. I think around my house, I think it sounds more like a B. El vaso, el vaso. La que cacerola, cacerola. The pot. Cacerola. La cocerera. Cocerola. Cocerola. La cocerola. The pot. So that's in the kitchen. The bedroom. The bed. La cama. The bed. La cama. La comoda. That's the drawers. Comoda. Like I have one dresser right here with just a dresser. So that's the comoda. Comoda. The amarillo is like the closets. In here they call it a wardrobe closet, but amarillo we call that the closet, and we call it like this one like the wardrobe closet, and we call it it's the closet. El amarillo. Alarm clock. Despertador. Despertador. El despertador. El despertador. And a lot of you may know that one of my shows that I like to watch when I'm working on my Spanish is Despierta America. So your alarm clock is going to go off in the morning. So that's a good one to remember too. Yeah. Desper- despertador. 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 Hairbrush. El cepillo del pelo. El cepillo del pelo. I think I remember telling y'all before, like, the hairbrush is cepillo de pelo, and then the toothbrush is like cepillo de dientes. So it's the brush of. So the hairbrush is el cepillo de pelo. El cepillo de pelo. El cepillo de pelo. That's the brush of the hair. Shelf is el es el estante. El estante. El estante. El estante for the shelf. Alfombra o alfombra. La alfombra. Rug. La alfombra. La alfombra. The rug. La alfombra. The window. La ventana. La ventana. And like I said, that V kind of sounds like a light B. La ventana. La ventana. Some people pronounce that V like ventana. La ventana. But a lot of times you'll hear it kind of sounds like a light B. La ventana. When they pronounce it really fast. La ventana. The door. La puerta. La puerta. Next, we're going on to the bathroom. The bathroom. El cuarto de baño. El cuarto de baño.
El lavamanos, that's the sink that's in the bathroom. Lavamanos, lavamanos. Retrete, el retrete, the toilet. El retrete, the toilet. Bañera, la bañera, the bathtub. La bañera, the bathtub. La ducha. When I first learned to shower, I was walking around her house. Every time I said la ducha, I was doing like this. La ducha, la ducha, la ducha. That was just my way of remembering to keep saying it. La ducha, la ducha. The shower. La ducha. El espejo. El espejo. The mirror. El espejo. El espejo. La toalla. The towel. La toalla. The towel. La pasta de dientes. La pasta. La pasta de dientes. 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 La pasta de dientes. La pasta de dientes. That's the toothpaste. The toothbrush. El cepillo de dientes. El cepillo de dientes. El cepillo de dientes. Soap. El jabón. El jabón. El jabón. Okay, let's go into the city. Let's go into the city and review some of the words that you probably already know. And you're going to be very surprised how a lot of these words that come up are going to come so easily. The house. La casa. La casa. The school. La escuela. La escuela. Are y'all ready for school? La escuela. The station. La estación. La estación or la estación. Some people say la estación, but I've heard some people say la estación. So I don't know if maybe they mixing the English and the Spanish together, but la estación, la estación, la estación. The shop, la tienda. Like if you want to go to the store or something, la tienda, tienda, tienda. Post office, la oficina de correos, correos. La oficina de correos. Supermarket, supermercado, supermercado, supermercado. The factory, la fábrica, la fábrica, la fábrica. The market, el mercado, el mercado. The cinema, el cine, el cine. Okay, time for the streets. Time for the streets. La calle, la calle, la calle. The street, la calle, la calle. The sidewalk, la acera, acera. The sidewalk, la acera. Bus stop, la parada, parada. La parada, la parada. Traffic light, traffic light. El semáforo, semáforo, semáforo. Is that another one I'm gonna have to work on? I think it is. Roundabout,
La rotunda, la rotunda, la rotunda, la rotunda, the roundabout. They're making a lot of roundabouts here lately. I don't know why, but a lot of people don't know how to go in the roundabouts. But la rotunda, street light, la faro, farola, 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 road sign, la señal de tráfico, la señal de tráfico, la señal de tráfico, road sign, la señal de tráfico, tráfico, la señal de tráfico. They call this zebra crossing the crosswalk. I don't know why they got it like that. I think that's why I'm having such a hard time with some of these words. 'Cause some of these words we don't say. El paso de cebra. El paso de cebra. El paso de zebra. Zebra crossing. Police officer. El policía. El policía. Next, vehicles. Let's go over the vehicles. El autobús. El autobús is the bus. La ambulancia. La ambulancia. The ambulance. La ambulancia. La ambulancia. Ambulance. La bicicleta. La bicicleta. Bicycle. El coche. The car. El coche. The car. The police car. El coche de policía. El coche de policía. Motorcycle. Motocicleta. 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 Truck. El camión. El camión. Truck. El camión. Fire engine. El camión del bomberos. El camión de bomberos. The fire truck. Van. La furgoneta. La furgoneta. La furgoneta. Furgoneta. The van. So next we're gonna go to the park. El parque. El parque. The path, like the walking path. El camino. El camino. Camino. El camino. The seesaw. El balancing. Balancing. So that's like balance. Balancing. Balancing. El balancing. Swing. Columpio. We say that one a lot with the twins. Columpio. Because they like to get on the swing. They run straight to the swing. Columpio. El columpio. The girl. La niña. La niña. The second N has like a little different little nya, nya. Like a NY. Nya. La niña. The boy. El niño. El niño. The child. El niño or la niña. Lake. El lago. El lago. Kite. La cometa. La cometa. La cometa. Bench. El banco. El banco.
The hospital. The hospital. Es el hospital. We learned that one right. Hospital. Okay. The doctor. La doctora. La doctora. La doctora. The nurse. El infe, el enfermero. El enfermero. El enfermero. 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 X-ray. La radiografía. La radiografía. La radio. La radio de la radiografía. La radiografía. La radiografía. Thermometer. El termómetro. Termómetro. El termómetro. El termómetro. Thermometer. Medicine. La medicina. La medicina. Bandage. El vindaje. El vindaje. El vindaje. Cast. La escayola. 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 I didn't know that one. Escayola. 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 Cast. Crutches. Las muletas. Las muletas. Las muletas. Wheelchair. La silla de ruedas. La silla de, is there ruedas? Ruedas or ruedas? I'm going to say ruedas because that's the way it looks to me. La silla de ruedas. That's the wheelchair. And let's move on to the supermarket. El supermarket es el supermercado. El supermercado. Egg. El huevo. El huevo. El huevo. El huevo. Huevo. El huevo. Bread. El pan. El pan. Meat. La carne. La carne. Rice. El arroz. El arroz. Fish. El pescado. El pescado. Butter. La mantequilla. La mantequilla. Butter. Milk. La leche. La leche. Pasta. La pasta. La pasta. Sugar. El azúcar. El azúcar. Sugar. El azúcar. Next, fruits. Let's go over some fruits. La fruta. Apple. La manzana. La manzana. Apple. Peach. El melocotón. El melocotón. El melocotón. El melocotón. El melocotón. Cherry. La cereza. La cereza. La cereza. Orange. La naranja. La naranja. La naranja. La naranja. Pineapple. La piña. La piña. La piña.
Mango, el mango, el mango. Banana, plátano, el plátano, el plátano. Grapes, las uvas, las uvas. Grapes, las uvas. Strawberry, la fresa, la fresa, la fresa. Up next, the vegetables. Let's do the vegetables. Las verduras, las verduras. Potato, la papa, la papa. See, those papas, it just depends on what, we'll get into that later. La papa, la papa. Corn, el maíz, el maíz. Cabbage, la col, la col. Zucchini, el calabacín, calabacín. El calabacín. Zucchini. Carrot, la zanahoria. Zanahoria, la zanahoria. Eggplant, la berenjena, la berenjena. Tomato, el tomate, el tomate. Lettuce, la lechuga, la lechuga. Celery, el apio, el apio. The country. Let's go into the country. Tree, el árbol, el árbol, árbol, el árbol. Grass, la hierba, la hierba. I tried to say it faster. La hierba, la hierba. Flower, la flor, la flor. Field, el prado, el prado. Forest, el bosque, el bosque. The mountain, la montaña, la montaña. Bridge, el puente, el puente. The river, el río, el río. Bird, el parajo, el parajo. Pájaro. Yeah, we say pájaro. El pájaro. Okay. In the forest. In el bosque. In el bosque. In the forest. En el bosque. El zorro. The fox. El zorro. El zorro. The fox. Squirrel. La ardilla. Ardilla. Squirrel. La ardilla. Deer. El ciervo. Ciervo. Deer. El ciervo. The rabbit. El conejo. El conejo. El conejo. El conejo. El conejo. Brown bear. El oso marrón. El oso marrón. Butterfly. La mariposa. La mariposa. La mariposa. Beetle. El escarabajo. Escarabajo.
el escarabajo. Caterpillar, la oruga, la, la oruga, la oruga. Fly, la mosca o la musca. Fly, la musca. The farm, the farm. The cat, el gato, el gato. The mouse, el ratón, el ratón. The dog, el perro, el perro. The cow, la vaca, la vaca. The horse, el caballo, el caballo, el caballo. The pig, el cerdo, el cerdo, el cerdo, or puerco, whatever. The sheep, la oveja, la oveja, la oveja. The duck, el pato, el pato, el pato. The goat, la cabra, la cabra, la cabra. Now, let's do the baby animals. Baby animals. The puppy, la cochoro, la cachorro, la cachorro. The kitten, gatito, el gatito. A foal, el potro, el potro. The calf, el ternero, el ternero, el ternero. The chick, el pollito, el pollito. I don't even know what this is. A signet. El pichón de cine. El pichón de cisne. El pichón de cisne. El pichón de cisne. Duckling. El patito. Lamb. El cordero. El cordero. Piglet. El cerdito. El cerdito. At the beach. At the beach. The sea. El mar. Seagull. La gaviota. La gaviota. Sand. La arena. La arena. La arena. Fish. El pez. El pez. Seaweed. El alga marina. Alga marina. El alga marina. Shell. La concha. La concha. Shell. La concha. The rock. La roca. La roca. Sailboat. El velero. El velero. Velero. The wave. La ola. La ola. And that was in la playa, the beach. Under the sea. Bajo el mar. Bajo el mar. Octopus. El pulpo. El pulpo. El pulpo.
pulpo, el pulpo. Starfish, la estrella de mar, la estrella de mar. That's just like saying the star of the sea, the star of the sea. La estrella de mar. Jellyfish, la la medusa, la medusa. If you're familiar with the Medusa movie, with the that's what an octopus kind of put two and two together. Word association, picture association, however I have to do it. That's the way I do it. La medusa, jellyfish. La langosta, la langosta, lobster. La langosta, la langosta. Shark, el tiburón, el tiburón, el tiburón. Shark. La bon, la, la ballena, la ballena. Whale, la ballena, whale. Wreck, el naufragio, el naufragina, el, el naufragina, wreck. Diver, el buceador, buceador. Diver, el buceador. Coral, el coral, el coral. The zoo, el Zau, Zaulógico, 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 Zaulógico. I'm gonna have to work on that one too. I should have pulled out a pen so I could circle the ones I need to work on. Giraffe, la jirafa, la jirafa, la jirafa. Giraffe, la jirafa. Snake, la serpiente, la serpiente, la serpiente, la serpiente. Snake. Hippopotamus, el hipopótamo, el popo, el hipopótamo, el hipopótamo, el hipopótamo, hippopotamus. Dolphin, el delfín, el delfín, delfín. Tiger, el tigre, el tigre, el tigre, el tigre. I'm getting tongue tied. El tigre. Crocodile, el crocodrilo, el cocodrilo, el cocodrilo. Polar bear, el oso polar, el oso polar. Lion, el león, el león. Elephant, el elefante, el elefante. Now, toys. Los, los juguetes, los juguetes. Teddy bear, el osito, el osito. Robot, el robot. Ball, la la pelota, la pelota, la pelota, pelota. Puzzle, el rompi, el rompecabezas, la rompecabezas, la rompecabezas. Toy train, el trencito,
trencito, el trencito de juguete, el trencito de juguete. Game, el, el juego, juego, el juego. Doll, la muñeca, la muñeca. Paints, las pinturas, las pinturas. Drum, el tambor, el tambor. Drum, el tambor. Party time, fiesta, party. Fiesta, fiesta. Sandwich, el bocadillo, bocadillo, el bocadillo, el bocadillo is for sandwich. I'm trying to see how far I got to go. Chocolates, el chocolate, el chocolate. French fries, las papas fritas, las papas fritas, las papas fritas. I'm greedy, so I need to know how to say all the foods in Spanish. Las papas fritas. Pizza, la pizza, la pizza. Cake, la torta. But we don't say la torta for cake. We say pastel. Anyway, la torta, ice cream, el helado, el helado, helado. Cola, el refresco, el refresco. Orange juice, el jugo de naranja, el jugo de naranja. Water, el agua, el agua. Next, the classroom, la clase, la clase. The teacher, la profesora, la profesora. The table, la mesa, la mesa. The chair, la silla, la silla. The book, el libro, el libro, el libro. Color pencil, el lápiz de color, el lápiz de color. Glue, el pegamento, el pegamento, el pegamento. The paper, el papel, el papel. Pen, la pluma, la pluma. Scissors, las tijeras, las tijeras, las tijeras. Next, sports. Soccer, el fútbol, el fútbol, el fútbol, el fútbol. Table tennis, el ping pong, el ping pong. Skiing, el esquí, el esquí. Gymnastics, la gimnasio, la gimnasia, gimnasio, gimnasia. Gym, la gimnasia, la gimnasia, la gimnasia. Cycling, cycling. El ciclismo, el ciclismo, ciclismo. Athletics, el atletismo, atletismo, atletismo. Fishing,
La pesca, la pesca, la pesca. Swimming, la natación, la natación, natación. Basketball, el balonce, baloncesto, baloncesto, el baloncesto, el baloncesto. Weather, el sol, the sun, el sol. Oh, weather is el tiempo, el tiempo. The sun, el sol, el sol. The heat, el calor, el calor. Hace calor. The heat, el calor. The rain, la lluvia, la lluvia, la lluvia. The cloud, la nube, la nube, la nube. The wind, el viento, el viento, el viento. The storm, la tormenta, la tormenta, la tormenta, tormenta. Fog, la niebla, la niebla, the fog, la niebla. The cold, el frío, el frío. Snow, la nieve, la nieve, the snow, la nieve. Action words, palabras de acción, palabras de acción, the words of action. To run, correr. To walk, andar. We don't say the same words here. Andar. To crawl, gatear, gatear. To carry, llevar, llevar. To carry, llevar. To stand, estar de pie, estar de pie. To sit, estar, estar sentado, estar sentado. To push, empujar, empujar. To push, empujar. To hug, abrazar, abrazar, abraz or abrazo. We say abrazo. Abraz. This one says abrazar, abrazar. To pull, jalar, jalar. To pull. Storybooks, los libros de cuentos, los libros de cuentos. Storybooks. Dragon, el dragón. Mermaid, la sirena, la sirena. The knight, el caballero, el caballero. The pirate, el pirata, el pirata. The fairy, el hada, el hada. The witch, la bruja, la bruja. The prince, el príncipe, príncipe. The princess, la princesa, la princesa. Castle, el castillo, el castillo. The building site,
La obra, la obra. Digger, la excavadora, la excavadora, la excavadora, la excavadora. Cement mixer, el camión hormigonera, el camión or, hormigonera, hormigonera, hormigonera. Crane, la grúa, la grúa. Scaffolding, el andi, el andamio, el andamio, el andamio, andamio. Dump truck, el camión volquete, volquete, el camión volquete, volquete. Brick, el ladrillo, el ladrillo, brick. Bulldozer, el bulldozer. Ladder, la escalera, la escalera. Wood, el tablón, el tablón, tablón. Rake, el rastrillo, el rastrillo. Shovel, la pala, la pala, la pala. The bucket, el cubo, el cubo. Wheelbarrow, let me see, wheelbarrow, la carretilla, carretilla, la carretilla. Hammer, el martillo, el martillo. Nail, el clavo, el clavo. Saw, el serrucho, el serrucho. Hose, la manguera, manguera. Paintbrush, la brocha, la brocha. Luggage, el equipaje, el equipaje. Luggage. The suitcase, la maleta, la maleta, maleta. The suitcase. School bag, el bolsón, el bolsón. Trunk, el baúl, el baúl. Backpack, la mochila, la mochila, la mochila. Handbag, la cartera, la cartera, la cartera. Briefcase, el maletín, el maletín, el maletín. Basket, la cesta, la cesta. Shopping bag, la bolsa de compras, la bolsa de compras. Purse, el monedero, el monedero. Train and travel.
El viaje en tren. El viaje en tren. Train travel. Ticket. El billete. El billete. Conductor. El revisor. El revisor. Platform. El andén. El andén. Engineer. La maquinista. La maquinista. La maquinista. La maquinista. The signal. La señal. La señal. Train. El tren. El tren. Seat. El asiento. El asiento. Asiento. El asiento. Level crossing. El paso a nivel. El paso a nivel. Rails. Los rieles. Rails. Los rieles. Air travel. El viaje en avión. El viaje en avión. Airplane. Avión. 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 Airport. El aeropuerto. Aeropuerto. Airport. El aeropuerto. Aeropuerto. Pilot. El pilota. El pilota. El piloto. Pilot. El piloto. Flight attendant. La azafata. Azafata. Flight attendant. La azafata. X-ray machine. La máquina. La máquina. The machine. La máquina de rayos X. The machine of X-rays. La máquina de rayos X. Passport. El pasaporte. El pasaporte. Hand truck. El carrito. El carrito. Snack. El refrigerio. El refrigerio. Refrigerio. Snack. Seat belt. El cinturón de seguridad. Seguridad. El cinturón de seguridad. At sea. En el mar. Ship. El barco. El barco. The yacht. El yate. El yate. Rowboat. El bote a remos. El bote a remos. Tanker. El petrolero. El petrolero. El petrolero. Fishing boat. El barco de pesca. El barco
de pesca. El barco de pesca. Ferry. El ferry. El ferry. Um, the buoy. La boya. La boya. The port. El puerto. El puerto. Lighthouse. El faro. El faro. That's in el mar, at the sea. Opposites. Friendly. Amable. Amable. Angry. Enojado or enojada. Enojado or enojada. Angry. Enojado. Enojada. Thin. Delgado. Delgada. Thin. Delgado. Delgada. Clean. Limpio. Limpio. Dirty. Sucio or sucia. Neat. Ordenado. Ordenada. Sad. Triste. Triste. Happy. Feliz. Feliz. Heavy. Pesado. Pesada. Heavy. Fat. Gordo or gorda. Fat. Tall. Alto or alta. Alto. Alta. Short. Bajo or baja. Short. Bajo. Baja. Messy. Desordenado. Desordenada. Desordenada. Desordenado. Fast. Rápido o rápida. Slow. Lento. Linta. Light. Ligero. Ligero o ligera. Light. Beautiful. Hermoso. Hermosa. Ugly. Feo. And we made it through all of the words. We made it through all of them. Okay, they have the colors on the back. Let's do the colors. Red. Rojo. Rojo. Blue. Azul. Azul. Green. Verde. Verde. Yellow. Amarillo. Amarilla. Black. Negro. Negra. Orange. Naranja. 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 White. Blanco. Blanca. Purple. Morado. Morada. Morado. Morada. Brown. Marrón. Marrón. Y'all, we just went over 350 words. Alphabets. Numbers 1 through 20.
And we went through so many useful words. I gotta go my alphabet again though because I just feel like something not right. A, B, C, D. Hold up, that's it. I don't see che. A, B, C, che, D, E, F, E. Okay. A, B, C, D, E. See, they don't have che. I always said che. Usually the CH would be right up in there. A, B, C, che, D, E. F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay. But we just went over 350 words in Espanol. But y'all know how I do it. Until next time, gracias por ver. Thanks for watching. Adios. Bye.